Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Le suala lahe ekipu ya twaifa ya mpira wa mndru Cœlacanthes, ye mfumne inu baanda ya itarehi 11, waonesa owatwaniya wahe ntsi yahawo harumwa yentsi ya Tunisie. Ye mfumne inu ngwaredjeilanao ha mara ya pvili harumwa omdji wa Abidjan, iho Côte d'Ivoire. Za bari hindrini, ye Cœlacanthes wareseveo harumwa yentsi ya Côte d'Ivoire. Haina Mkomori, haini pvahanu yaliyo, nge ladhimu yadjuwe aza bari hindrini, esha tsongeza hindrini, ye retour yahatru ya ladhimu sisi rireseve hunu harumwa yeshiwandza sha matwaifa sha mpira wa mndru wa Maluzini, ridjihundrao harumwa omdji wa Abidjan, harumwa yentsi ya Côte d'Ivoire, ye mfumne inu. Ye foti ya ndo? Iladhimu nyi wa Komori mdjuwe nyontsi piya yo hukaya ekipu yahanyu ya Cœlacanthes waendesao ndanyi. Shitsongezao leo e Cœlacanthes irohao owana mabalozi waho mpira wa mndru wahatru, warohao harumwa zentsi mbali na mbali, wadja watsanganyihana pvwadzima, wahundru makochi, wawaendesa wapanga na avion za upashia na uroha na udja na hwenda, waendesao mbani? Ndo wa Komori. Zentsapva mwili zaho wa Komori ndezi yendesao ye ekipu ya twaifa ya mpira wa mndru Cœlacanthes. Yapvo yo haki yahanyu mdjuwe ekipu yahanyu ngiyo namnadje. Esha tsongeza ye match yahatru yinu, yahe mfumne yinu, tarehi 15 yaho mwezi wa octobre, rendo rahare Abidjan badala ya ura Maluzini. Esha tsongeza hindri? Yapvo, ngapvo madhwamana wendji walo yapvo. Ikao haina mndru ngena foti. She foti ya handani ye nkuu nde daula. Nde daula. Hauka ekipu yinu, inu nde daula wiyo, wiyo, wiyo. Inu nde beramu. E Cœlacanthes inu sawa, sawa, sawa ne le djimbo la twaifa, ne beramu, ne raisi wahe daula. Hauka, wandru wala wontsi piya, wo 11 ika wadubu harumwa yeshiwandza sha mpira ngwarao. Kwatsina ndrongo wazidefandeo pvala, wazidifanyo pvala, eka tsi ndo uwatwaniya wahe ntsi yahatru. Nde couleur yahe ntsi yahatru. Nde mani ya rangi ya mrututu. Yapvo yo wadjibu yahanyu holiho ndo muhima. Wadjiri ya e Cœlacanthes, yatsongeza leo e Cœlacanthes, yaladhimu ire harumwa yeshiwandza sha matwaifa sha mpira wa mndru Maluzini, wadjihundrao Abidjan, o usiku wa maudu, mfumne tarehi 15, ladhima mzidjuwe. Ye fédération le kungumanyo laho mpira wa mndru ha daraja ya Afrika, watsaha, wabaya ziwandza zindji za ura mpira wa mndru, tsi ndasi hasi she, tsi ndo rabaziziwa, sha sisi, esi hindri, esi hindri ne zahe zentsi nyindrwadjina zabaliliwa. Karitsundjia harumwa zentsi zindrwadjina zabaliliwa. Almuhimu ndo udjuwa ukaya, karidjabaliliwa hasi she. Ribaliliwa na ntsi zindji. Ikao eziwandza za mpira, izo zibalwa ha foti, zambwao ngizo grave. Bimaana yahatru ribaziziwa apvaha hata sababu nde pelouse. Pelouse hindri, nde shiwandza wisho wisho sha utsahushiya ye mburu. Eshirende, shipvi, shipvi. Ye pelouse yipvi ha djuwa. Hauka ye pelouse ye shiwandza wisho sha uresha wo mpira, ilazimu shikane madji daima almidrar. Watsike usiku wadjo ulawa madji harumwa ye shiwandza sha ura wo mpira. Madji yalozao daima ye gazon. Ye gazon yahatru, ye gazon yahatru yipvi. Ye yipvi lelo, yipvi djana, yipvi juzi, yipvi ngasina mezi mili, yipvi ngasina mezi miraru, mezi sita, ngasina mwaha. Randzi pvala rahara o mpira wahatru harumwa ye Coupe du Monde. O mpira wahatru ye match ya mwiso yahatru, zika zituhumulwa pvala ya uka ye stade yahatru, ye terrain wiyo, ye nkunu yipvi. Mwenyezi Mungu adjaaliya Djanfar Salim Alawi Sarkozy, kaode yaka waziri wa hunaidjana ne sport. Mana hindri ni rashinda rahara ze match zahe Coupe du Monde zapvira. Ye terrain ika ipvi, ye gazon ika ipvi, hama ndapvo hapvaha ya hapva. Sha Mwenyezi Mungu haka hambeha. Haka hamuhantsiza she hitswa ho mafuzini, Djanfar Salim Alawi. Hatapiliya raze ndrongoo, hatapiliya wo muhima raze ndrongoo zedjaka zisongo. Hauka hindri, Djanfar Salim Alawi haka udjuwa wo muhima wahe Cœlacanthe. E Cœlacanthe, e tafsiri yahayo hindri? Unu ndo udzima wahe masiwa. Utsanganyao ro wa Maore, ro wa Ndzuwani, ro wa Mwali. Djanfar Salim Alawi. Heni yarenda ndjema nge ladhimu zambwa. E mwananyasi waziri Sarkozy, hende mbiyo zatsuka ntsashi. Ili udja na ziri zaka uhutadjiwa zidje zidjaze ye stade. Ili uhanyisa ye stade wiyo, pvwake upande waho watrangazadji, pvwake upande wahe marainya. Izo piya no muhima wahe pelouse, wahe stade wiyo pvo yakaya hapva ye gazon. Hafanya djitihadi za kweli ya ladhimu yaremwa mdayi. Djanfar Salim Alawi. Ladhimu rimweshelezeni ukaya, enge tsi nde ze djitihadi yazifanya, ze match zahe Coupe du Monde zapvira rahara, harumwa eshiwandza sha matwaifa, kazidjadjo kazirewa. Hareponde ze exigences. Bimaana, hadjibu ye matarajio ikayao le kungumanyo laho mpira wa mndru ha daraja ya Afrika, waka uzihutadjia, Djanfar Salim Alawi, bimaana ye daula yidjibu ye matarajio yakaya tarajiwa. Leo ngasina takriban mezi miraru, ntsihu djana. Yapvo ika ipvi, yaani ye pelouse, ye stade wiyo ika ipvi, eshiwandza wisho shika shipvi, ye gazon. Ha, ye mana yatsufanya hindri nge yaka uroha. E mzade woyi yadja yanikiwa ye wizara yahe wo ulezi no unaidjana ne sport, hadja hahundru shiwandza sha mpira sha hapva. Stade ya hapva. Ye pelouse ipvi, ha taabu ya madji. Ehe, ye muda wa ntsihu djana za kamili, e hafanya. Ye mzade waziri waho unaidjana ne sport, baanda yadja hundra ye pelouse ya hapva, e hafanya. Halala haka ura marongo. Raye re fédération. Raye re fédération, re idara jimla yahe stade wiyo, hauka pvanu e stade ya Maluzini ngiyo na idara, wandru, warumishi watimizio takriban wandru 40 wafanyao hazi harumwa ye shiwandza sha Maluzini. Ehe. Nde wizara, bimaana nde daula. Nde daula. Ye wizara wiyo, ye fédération, ye idara yahe stade wiyo, ye ilaladje? Hata muda wa ntsihu djana za kamili, mezi miraru ya kamili, ratsushinda rahundra madji. Ngapvo taabu ya madji. E stade wiyo ngiyo na zisima zihuu. Ziko urwa waye madji, ziko urwa waye madji, yangu hao, eke mvua ini, ze zisima zo udjaya. Zisima zo udjaya madji eke mvua ini, hasba yahe e mvua inamna yahanya. Sha aho liho, ezisima kazitsina madji. Ehe. E waziri ye daula ifanya. Ye fédération ifanya. Eze mali zinikiwawo ye wizara yahe sport, haini mwezi. Zitolwao ne daula. Zinikiwa ye wizara milioni 5 za mapesa za RAU. Milioni 5 za mapesa za RAU, mapesa ya shikomori, wanikiwa oyo haini mwezi. Eze milioni 5 izo, harimwa muda wa mezi miraru, izo milioni 11. Ay, milioni 15, afwan. Ehe. Ye magari ya urenga ye madji yaliyo Mababani, yaliyo Vuvuni, yafu. Yafu. E daula izililiwa itsi wadjiriye magari yawo, itiye madji Vuvuni, ibaliye idje, idoloza ishiwandza. 24 sur 24. Yaani leo, entsi yahatru nge sanctionné wao, hata sababu madji. Madji kao ngao Vuvuni, ngao Vuvuni. Katsi nyuma za Hamvumbari, e madji. Katsi Mohoro, katsi Mtsangadju ya Dimani, ngao Vuvuni. E daula ishindwa ne madji ya urohora e madji yalo Vuvuni yadje, yatilwa harumwa ye pelouse ili, ye nkunu ibasa uhe idjuhe. Muda wa mezi miraru. Yapvo leo, suala hama ndalinu. Karina udjua ulipva nafasi. Karina udjua upva e daula nafasi, bimaana nde wizara yaho e sport, ripve nafasi, ilale isiuhe idora marongo, halafu e ekipu yahatru, e beramu yahatru, leo idjihundre harumwa o mdji wa Abidjan, badala yaho mdji wa Moroni. Wanu ngwatsina ukaya ye majoueurs wo uka 11 ho terrain, e masupporteurs ne ntsi, wo uka wa 12, wo upande wa mbali. Sha pvanu, o mpira ula, ula ngotiyao mapesa duniani leo. Ye mhuza ndjugu, ye mhuza madji, ye mhuza shahula. Ani, ila activité économique ikayao ngetsongezao ye ntsi irimfiya. Halafu ze hazi izo, ze faida izo, kazitsuka zahe ntsi, sha ngazikao za ntsi indrwadjina. Leo wadjoka uhundra faida yaho mpira wahatru, tsi nde ntsi ya Côte d'Ivoire, parce que Côte d'Ivoire ngwadjo henda sha wandru ma spécial, ngwadjo henda sha kwatsu kwana kahenda ha mfumbatro, parce que ekipu yahao tsi nde irao. Sha pvo owatsowa nde ntsi yahatru ye activité économique iko hudja harumwa entsi yo yahe e match uyo, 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 uyo. Donc yapvo ngarihisiyo ya ukaya wo ubishi, mana unu ubishi, wo umavudhwamana wahe fédération, wo umavudhwamana wahe daula, wahe daula, wo umavudhwamana wahe madhwamana walio harumwa ishiwandza sha matwaifa sha Maluzini. Leo kamna udjua hudja, leo mwambe ngamdji pardon, ngampardoneo. Ngarimpardoneo ni djao. Non, non. Nge lazimu mweleze wa Komori wo udziro ngo ndapvi. Hauka ngaridjuwao ya ukaya enge mtsodjuha mwamba ngamwandzao mapesa. Baye ekipu yahatru ngiyo harumwa udziro, wa Komori piya. Watsodjo djuha ina mndru yatowo. Hauka ngamdjuwao ndro ya ukaya ze mali ziro hau apvaha zirumishao harumwa e Cœlacanthes. Zila tsi za Azali. Zila tsi zahe sirikali ya Azali. Ko mndru pvala ulipvwa wo mshahara wahahe, Président Azali, kadolipvwa wo mshahara wahahe, bali yadja inike salakanti. Kapvatsi waziri udungo urengo mshahara wahahe hanyisa, yenika ye salakanti. Nde ze mali zaho wa Komori, nde budget ya Komori. E budget ya Komori, izo nde ze ntsapvamwili zaho wa Komori pia, watsangao. Ba hata walo pvondze, wao ngwatsangao, harimwa e budget yahatru. Mnyezi Mngu hadjaaliya kheri na baraka. Shabakati la internet ya karina udja uhiba sana. Ze mali zahe budget ya Komori izo zikapvo randzi hale, kazidjaka urumishiha ye salakanti. Sha Mnyezi Mngu hadjaaliya, he niya ndjema ya Rais Azali no mpira wa mndru. Hadja hatowa ligne budgétaire makhsusu ya ukaya ido votewa yendjiya harimwa e loi de finances. Ye ekipu ya salakanti ikane budget makhsusu yahe budget yahe Komori, ido rengwa yerumishiha harumwa ye ekipu ya twaifa ya mpira wa mndru. Bravo, karitsure makotsi, mana izo nde ze ndrongoo za lazimu président yazifanye. Imana yanikiwao dhwamana za daula, yafanye ndrongoo ndjema sha yatsifanye ndrongoo mbi. Heni mndru ufanya ndrongoo ndjema harimwa entsi yahahe, heze dhwamana yanikiwa, izo katsi wa dore makotsi. Katsi wa dore makotsi. Hauka kadjaka unikiwa adje afanye nayi, haka unikiwa adje afanye ndro ndjema. Yapvo lazima riesheleye. Rieshelezeze Rais Azali ne sirikali yahahe. Yaka karitsuhiba hasana ze jitihadi mwafanya harumwa le pvandza linu, mwatsongeza ye ekipu yahatru ipepeyao. Bo Wakomori, esha tsongeza ekipu yahatru ipepeyao harumwa e dunia apvaha. Grâce ya Azali Assoumani ne sirikali yahahe. Enge tsi nde détermination ya Azali ne sirikali yahahe wairenga, ha utsaha ze mali zahe daula zido rumishihe e Cœlacanthes. E Cœlacanthes kayidjadjo waswili pvanu iliyo leo. Narihimidiye Mnyezi Mungu. Narihimidiye Mnyezi Mungu. Be mihima yaheze ndrongoo mbi, yaheze ndrongoo mbi zidjiriyo pvo ntsi dju pvanu ngizo zindji. Ye mihima yaheze ndrongoo mbi zidjiriyo pvo ntsi dju pvanu ngizo zindji. She ze ndjema zifanyishihao, zafanyishiha, ritsihibe hasana, narizambe. Yo nde tafauti yahatru sisi shabakati la internet ya, ndizo. Ndo ukubali ukaya ngapvo zafanyishiha, ngapvo zatsufanyishiha. Ezitso ufanyishiha ngarifanyao, o wandru wafanya ifoti inu. Elelo we sirikali yadjitoleya. Yamba ngwahimilao ye ekipu, ye raisi wahe daula, yamba uka nguhimilao ekipu ya twaifa. Wadja pvahundri ha foti. E madhwamana wahe fédération watrale pvwa. E madhwamana wahe stade wasisa emna mbeho barini. Ye waziri yadhwaminishiwa o unaidjana ne sport yasisa entsi pvontsi. Yapvo zitsambwa. Yapvo zitsambwa. Ani ridazeri wareme kotsi. Na wo wasidjinisa ye ekipu yahatru, wasidjinisa ye ntsi yahatru. Mana hindri niye o mpira wahatru wa leo, wahe mardi, mardi yinu ya 15 octobre 2024, o mpira wahatru ralazimu rirecevoir urewao Abidjan. E foti yanu, ngamdjo amba e foti yahangu mimi. Mimi. Ngamdjo kamba e foti yahangu. Ngamdjo kamba uka e foti yaho wa Komori. Ngamdjo kamba e foti yahe diaspora. Non. Ye foti yahaho wewe waziri, ngarihuvuziliyao penalty. Penalty ya lazimu hata rihutraduise en justice. Said Ali, dhwamana raisi wahe fédération yaho mpira wa mndru, pvanu ilazimu rihutraduise en justice. Rihupoursuive. Nyinyi madhwamana mlo ne shiwandza sha mpira wahatru, ilazimu rimtraduiseni en justice. Shinu tsi itrendwa djau, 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 djau. Kari, mkauhuza billet, mhuzu hali, hau djau, djau, non, non, nge lazimu mdjeleze. Sha kedja lazimu mdjeleze, mdjeleze djau, ilazimu mdjeleze hosoni mwa ye daula. Ye mahakama. Parce qu'il y a une faute grave. Ah, pvanu, wewe ngotsohamba, sha ze ndrongoo izo zidjiri harumwa ntsi zindji. Ah, zidjiri harumwa ntsi zindji. Si hindri, si hindri ne ze faute zaheze fédération, zaheze ntsi zilo harumwa Afrika, zafanya faute yatsongeza wa sanctionnewa. Si hindri. Sisi ngaramba we sha nde zahe ntsi yahatru. Karidja samihi nyinyi madhwamana wa fédération. Karidja msamihini. Wala karitsumlasheni she itrendwa shinu. Ridjuwa ukaya ye problème yatsongeza équipe yahatru, e shiwandza shahatru sha sanctionnewa. Madji. Madji. Ye problème hindri, mapesa. Ye mapesa yaheze milioni, neze milioni, ye FIFA wanikawo, ye fédération yahatru. Hayini mwaha. Yengizo ndahu. Yengizo nda. Ye mapesa yahe sirikali, yahe wizara, yahe mali. Yinikawo RAU ya 5 millions par mois. E mapesa yawo ngayendao ndahu. Ngafanyao ndrongoo hindri. Ngandzo maelezo, ngandzo mdjeleze. Ngandzao mdjeleze. Nga sisi, shabakati la internet ya. Ngariparao ye raisi wahe daula. Ngariparao ye mhuu wahe sirikali, bwana Nour El Fath. Yauka, ngandzo parce que rihuono hudubu wende sur le terrain ho stade, wende huone zadjiri. Uka ye problème yadjiri, harumwa eshiwandza sha mpira de pelouse. Ipvi, iremwa ni ntsaha nkavu, problème ya madji. Hwende huono. Bwana Nour El Fath. Hwende huono, ufanya surprise, hwende huono. E faute ngiyo yando. Bwana SGG, e faute ngiyo yando, yahangu. Yahe shabakati la internet. Ye faute yahangu. Namdjibu, djibu. Hadjibu, wambe. Ye faute yahangu mimi. Ehe, nge yando. Ehe, nge apvo bahi. Fulani hafanya faute yapvo bahi hau. Fulani hafanya faute. Yapvo basi. Ah, yo tsi nde namna randzao ntsi ikaye. Mndru yefanya faute, mndru sanctionnewa. Eka mndru hafanya faute, mndru sanctionnewa. Ngaridjuwao ndro ya ukaya, e madhwamana wahe le kungumanyo la mpira wa mndru wa Komori, wa wandru wavotewa. Kandjadiwaza pvala imanda yahawo ihisa. Kandjadiwaza imanda yahawo ihisa. Sha ye faute, inu faute grave. Faute grave, madji. Madji yadjolawa vuvuni, yadje harumwa eshiwandza sha mpira. Ha mapesa. E madji yadjolawa vuvuni, mababani, yadje harumwa eshiwandza sha mpira. 24 sur 24, ha mapesa, ika ngapvo mapesa. Mana hindri ni Djaffar Salim Alawi, yashinda ya mettre le paquet, ya résoudre problème yinu wiyo, wiyo, wiyo yakaya, nyinyi mwatsushinda. Nyinyi mwatsushinda. Yapvo, kamtsina, kapvatsi droit à l'erreur, harumwa affaire yahe Cœlacanthes. Affaire yahe Cœlacanthes inu, mndru atsi paro djo lauza, hamba ngwandzo yafanye mna faute mtiti, uhusu ye Cœlacanthes. Mndru atsi paro djo lauza, parce que o udzima wahe ntsi yahatru, ramba ngarisahao ye Maore iredjeyi. Pvanu ye Maore iredjeyi. Wandru wendza akili ngwarambuwao ka pvanu ye Maore iredjeyi. E mazweri wapepeyao ndro harumwa walozao, walo tayari ye ntsapva mwili yahawo itrihe harumwa no e couleur yahe e Komori ipepeye, e deramu yahe Komori ipepeye. Owindji wahawo, wa wana wa Maore. Owindji wahawo, wa wana wa Maore. E buteur vedette wahatru, Ben El Fardou, wo mwana Maore. Ye attaquant méchant wahatru, wo mwana Maore. Namwangaliye mtunde ndro, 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 umpira wa mndru we namna ureshehao pvanu apvaha. Uhusu ye Cœlacanthes, o udzima wahe Komori nguwo pvala. E wadja pvala ha nvu, kwadjadja pvala ha nvu. Mwono juzi, tarehi 11 ya Oktobre, ila tarehi nkuu harumwa le bara la Afrika, no mpira wa mndru. Ila tarehi nkuu, maha 14, maha 14 ya kamili mkama, entsi ya Tunisie kayidjashindwa mpira harumwa entsi yahawo. Kapvatsi ekipu yehenda harumwa entsi ya Tunisie, yenda yagombana nentsi ya Tunisie, yashinda entsi ya Tunisie, pvandza la maha 14. Ila tarehi nkuu, tarehi 11 yaho mwezi wa Oktobre, mwaha 2024. Ye salakanti wa ulozo, wa ulozo, wa ulozo mndru, wa uloze ziungo, wa ulozo harumwa yentsi ya Tunisie. Wahantsi ye tarehi. E Komori nge ipepeyao harumwa le bara la Afrika. Yo upepeya, mana igombana na ntsi zindji. Kapvatsi ntsi nkuu idjikazao harumwa ye daraja yaho mpira wa mndru. Ye salakanti yatsu itsihitsa. Lakini ye tarehi ya juzi, ila tarehi maalum. Ila tarehi maalum, halafu mndru atsifanye mzaha bo Said Ali Said Athumani. Mndru atsifanye mba mzaha ntiti uhusu ekipu yahatru. Mndru atsifanye mba mzaha. Namdjeleze, nge lazimu ye procureur wahe jamhuri, bwana Ali Mohamed Djounaid, Ali Mohamed Djounaid, mwana wa fundi. Ngandzao ye procureur wahe jamhuri, pvanu ribuwa enquête pvanu, pvanu inu enquête raisa raibuwa. Kutria ze hazi zinu ndziani, watsaha, wadjuwa, wangaliya ye mndru yafanya foti pvanu, wamtraduise. Ngadjo dja utimizi usiku wa leo inu ra nedja sikiniya ze famille 18, ze famille 18 zakana wo wana hawo wakaurumishiha harumwa le shirika la VIP Karibu. Wana shenda wakaurumishiha directement à l'aéroport harumwa e VIP Karibu. Wadja waungiwa ni wana shenda tsena ikao wakautravailler à distance, uhusu le shirika la VIP Karibu. Wao wana 18, izo famille 18. Ikao haini mndru yapvo, hakaulela wana na mdrumshe na famille mbali na mbali. Wahombesiwa emaya leo, hautolwa harumwa eshiwandza sha matwaifa sha aéroport Prince Said Ibrahim. Apvo wo usikitifu wenda mno. Usikitifu wenda mno ikao ngaresheleao ye slogan ya Rais Azali, un jeune, un emploi. Eka riwono mwana mkomori yaka hazini ngutolwa, mwana mdzima ngutolwa, lazima risikitihe. Rirohe matsozi ya damu. Hausikiniya ze taabu za hazi zilio harumwa entsi inu. Nde ze taabu za hazi zilio harumwa entsi inu. Mwana yarumishiha maha na maha, yadjambwa, yatrusiwa, yambwa, namwende zanyu, nambaye le shirika lahanyu mwende zanyu. Apvo lazima rirohe tsozi. Lazima risikitihe rirohe tsozi haukaya rifanya ye mashitaka yahatru usiku wa djana tarehi 13 ya mwezi wa Oktobre mwaha 2024, hosoni mwa ye raisi wahe daula. Je m'adressais au chef de l'État hier. Nkahadhwiri mwishiya ye mahoza na yaonesa uhusu le shirika la Karibu Hebdo, Karibu VIP. Izo zontsi piya, ritsaha rimwesheleze zeni ya ukaya ngariparao ye mawakala wahe ntsi yahatru. Mrenge light. Mtsidunge siasa ila yaparwa ni Houmed Msaidié ya ho mleleso. Ho mleleso kweli Houmed Msaidié hamba ngwalelesao sha nda harumwa kampanyi. Sha mtsilelese mbuli ya wana wa Komori wadhulumiwa. Watolwa muhazini. Maesha madziro ya haina usiku mndru yakana mbahazi yakaundra zihwi 20 harumwa mwezi yadjambwa ende yalale yasiwe. Namrambuwe ka omleleso wa ulelesa, tsi mleleso wa ulelesa to wana hazini. Mleleso wa ndrongo ndjema kwezi, izo ndizo rambao, ngariparao ha mara ya saya, ye mhuu wahe daula. Yangaliye le suala linu lahe omdjo waho watukufu, ma concessionnaire wahatru, ikao karitswamba wende zao, na wadje harumwa entsi yahatru, wadje wafanye shiwandza sha ndege shidjo kashira hafu, entsi yahatru ike na sura ya ndjema, lakini hostehi ye droit yahe mikataba, yahe mashirika ya kinafsia, yaliyo harumwa eshiwandza sha ndege, enamna ya ladhimu wakaya, hauka pvanu mashirika ya daula, yaweka yambwa ngabalwao, yao mashirika ya daula. Yao mashirika ya daula. Ehe. Nge mashirika ya kinafsia. Na mstehi ze sharia izo. Ngarirengao ye furswa ya dhahabu yinu. Wadjau. Ripare ye mdrumshe swafi al-awwal mzamani wahe daula ya Komori, Madame Taki Abdul Karim, ikao ngaridjo kaya woyi première dame mzamani. Emastehi ya humrongoza, ne mastehi ya humwesheleziza, ngayo muhimu rimweshelezize. Rimweshelezize ya ukaya harumwa le suala ne dawa yahaho ndawe na Madame Zara. Yashitaki tsi Madame Zara, yashitaki ndawe. Wewe nde washitaki. Wahenda wahundra ushindzi harumwa emahakama ya ntsini. Wewe nde waka washitaki. Wenda wahundra haki harumwa emahakama ya ntsini. Baanda ya uhundru haki harumwa emahakama ya ntsini, jugement ikaya uihunika e haki, isababisha Madame Zara, ukadja paro ka première dame. Isababisha Madame Zara, ukadja ka première dame hama ndawe. Wo tsi sawa nawe, kana udjo uraisonner sawa nawe, kana udjo uhukumlwa sawa nawe. Madame la première dame, l'ancienne première dame, Madame Zara wo kadja ka première dame, ha respecter mahakama ye jugement yahaho, ikao ndiyo wanikiwa haki. Hadjuwa haroha, hende zahe, hahantsi ze mali zahe, hauhantsiza, haustehi ye sharia. Haustehi ye sharia. Ye mwana Mumbeni, Madame Zara, ye mwana Mumbeni, sha hastehi ye sharia. Mbeni ho hule, sha hastehi ye sharia. Haonesa uka hala harumwa mdji muhuu. Hastehi ye sharia. Hastehi ye jugement ya première instance yahaho ikao yiunika haki. Sha hapviri harumwa ye ndzia ya kisharia. Hende hafanya appel. Hende harumwa ye mahakama ya juu. Hende hahundru haki. Ya uka nge ladhimuo. Ila haki wambwa uhihundru. Pvanu yashitaki ndawe. Amuheshelezizo ya uka yashitaki ndawe. Yaka yashitaki ndawe. Hende hanikiwa haki Madame Zara ne mahakama ya juu. Yapvo iladhimu wewe ufanye. Iladhimu utsililiye ze la clé, ye huissier wa Madame Zara haroha hadja hatsahe ze la clé. Uhara utsililiya ze la clé. Yapvo ngapvo haki, pvanu yaka shitaki ndawe. Ani, yaka shitaki ndawe. Ye uka henda washitaki ho mahakama za bari. Uka henda washitaki ho mahakama, undjiye harumwa sharia. E sharia yahe mahakama ya juu yende yamba ukaya, kutsina haki, apvo iladhimu utsililiye ze la clé. Ye auxiliaire de la justice, huissier, ha déplacer yadje yarenge ze la clé nawe, hwamba hufanya résistance, hufanya rébellion. Hufanya résistance, hufanya rébellion. Hudéshonorer ye mahakama. Hwamba kutsustehi ye mahakama. E décision iyo yahe cour d'appel kutsutsaha uistehi. Yo désobéissance d'une décision de justice. Désobéissance d'une décision de justice. Iyo, ngiyo na zifungo kwezi, Madame l'ancienne première dame. Iyo désobéissance d'une décision de justice, d'un arrêt de la cour d'appel. Yo ihana zifungo. Maha mitsanu prison ferme. Madame l'ancienne première dame, Madame Taki. Za bari hindri ni waka henda washitaki. Waka henda washitaki ho mahakama, e mahakama yende ya hukumu, yende ya hukumu, umwandoni hwamba uhundru haki, udjamba e kadu ya pvili wafanywa appel hwamba kutsina haki. Yapvo tsililiya ze la clé, ba yapvo madzi ngadjo hulwa ho mhono. Apvo madzinga djo ulwa ho mhono. Pvanu tsi ndo pvanu nakahandza riredjei. Pvanu tsi ndo pvanu mimi nakahandza riredjei. Ndakahandza riwaswili daraja ya uka madzi yadjalwa ho mhono. Hamaste. Tosana salam. Hodju yahanyu ala barakatillah.